Ólafsfirði verið að byggja upp ferðaþjónustu líkt og víða annar staðar, en hvað hefur Brimnes hótel í firðinum upp á að bjóða? Heyrðu Helgi, veistu það hefur upp á þennan heimilslega anda að bjóða og við leggjum mikla áherslu á það að vera með heimilslega mat og heimilslegt andrúmsloft og hér bannað að eiga fíludaga í vinnunni. Já. Þannig að þeir sem koma hérna, þeir finna sig hvað þetta er opið allt saman og endar svona oft með því kannski þegar að koma svona gestir hérna og dvelja svona aðeins lengur að þeir eru svona komnir kannski bara inn í eldhús til okkar til þess að fá að taka kannski létt spor eða eitthvað því við erum ansi kátar við Sirri og kannski má segja það svona að þetta dregur að gefa þig allan að þjónustunni og vera vinur. En svo kannski líka þannig ef fólk vil að þú sett formlegur þá erum við alveg til í að vera formlegar líka og við hérna sem vinnum hérna. Já. En þeir eru hérna með þetta hótel og þessi hísi hér, segðu mér aðeins frá þeim. Já, þetta hótel hérna sem var byggt 79 minni með að hafa verið opnað að Trausta Magnúsinni og Sigrúnu, konu hans. Og það stóð hérna hótelrekstur einn og sér í hótelinu þangað til 98 held ég að húsin hafi komið. Þegar Sæjun Axels og Ásgeir maðurinn hennar byrjuðu hérna. Og reistu þessi smáhísi hérna, Bjálkahúsin, og þetta eru 8 hús. Þannig að ég get boðið gistingu í húsunum milli 40 og 50 manns og svo eru 11 tveggja manna herbyggi inn á hóteli. Já. En þetta eru 2 stærðir af þessum húsum hérna? Þetta eru 3 stærðir með 4 svona minnstu stærð og svo eru 2 miðstærð og svo eru við með stóru húsin sem eru 3 herbyggja. Já. Og hvernig er þetta búið að vera í sumar, það sem hafi sumri? Þetta er búið að vera alveg ótrúlega gott og þetta er búið að vera bara straumur má segja síðan í mars. Byrjaði hérna í mars að það fór að koma hérna skíðafólkið. Þessi sem að fara upp á fjöllin og henda sér út úr þyrlunni og allt þetta og það var mikið að gera í því í apríl. Apríl var bara má segja full bókaður í því og mikið að gera og alveg fram í maí og svo er bara búið að vera bara mjög gott að gera síðan. Þetta kom sjómannadagurinn hérna inn og yndislegt veður, Ólafsfirðingar tóku vel við sér og héldum það hérna á hótelinu með brönns á sjómannadaginn eins og vanalega og fylltum húsið og svo vorum við svo lánsum að hér var brúðkaup hvítasunnuna. Já. Allt fullt og mikið gaman og mikið fallegt. En eru flestir ferðamenn þá útlendingar? Já, það má segja það að megin uppistaðan er útlendingar. Já. Sem eru að koma og þetta spyrst svona út, það er alltaf meira og meira að fara að koma því að vinur minn var hérna í fyrra og svo kemur kannski bara fólk aftur, manst ekki eftir mér, ég kom með þennan hóp og eitthvað svona. Já. Þannig að þetta spyrst út hópa á milli. Og hér eru við vatnið og bjóðu upp á kajakar og hvaðina? Já, hérna eru kajakarnir og það er fagurt hérna ofta á kvöldi þegar lognið auðvitað kemur. Morgnana og kvöldi þá eru þetta stillurnar og þá fyllist allt hérna. Bæði af gestum úr húsunum eða hótelinu og bara bæjarbúar fara hérna út á bátana. Og hér er veiði í vatninu og hér er mikið fuglalíf og maður sér það svona á útlendingur margir er að koma að sækjast í fuglana, spyrja mikið þá og þá maður vaknar snemma kannski að fara takk til morgunmat til klukkan 6 eða hálf 7, þá liggja bara oft hérna og er að mynda. Því næst förum við í heimsókn í hús með þó nokkra sögum og fræðust dúkkusafn sem var opnað þar fyrir sumar. Þessu sögufræga hús í Ólafsfirði, húsi sem í 80 ár hefur gjarnan verið kallað pressetrið eða sigurhæðir, þó þar hafi ýmis starfsemi farið fram lengst af sem bókasafn Ólafsfjarðar, er nú komið dúkkusafn. Það opnaði 17. júní síðastliðinn. Allar dúkkurnar koma frá sama eiganda, Helgu Ingólfsdóttur sem er gamall Ólafsfirðingur, en hún hefur búið í Keflavík síðustu áratugi. En hvernig stóð á því að Helga byrjaði að safna dúkkum? Tilviljun var þessi að ég var með falla barn, bjó upp í Fljótum, flutti suður, ég satt mikið heima og komst ekki, það voru miklu minni hjálp að fá með börnin þá heldur en í dag. Og fyrir að fara í þunglyndi þá fór ég að gera eitthvað, ég alltaf þurfti að gera eitthvað. Svo ég fór að byrja að búa til styttur sem er alltaf svona langt frá. Og steypti þær, ég 50-60 tegundir. Og svo flutti ég, þetta gekk nú ekkert mjög vel, það voru erfiðleika með hana, þannig ég gæti aldrei farið með hana, svo ég satt bara heima og prjónaði. Og svo náttúrulega vissi fólk að þessu var að gefa mig dúkkur. Svo fór maður náttúrulega við að sér, allt í þetta voru bara heilt safn. Svo flutti ég til Keflavík og þar bjó ég í fjölbýlishúsi. Þar getur ekki steypt, það er ekki liðið og færi upp með hæð með
sement og drullu. Svo þá fór ég að prjóna og upp úr því svona hefur þetta hægt og hægt bara hlaðið á sig, sko. En hvers vegna að opna dúkkusafn og þá í Ólafsfirði? Nú, svo náttúrulega veiktist ég í fyrra, ég fekk krabba og þegar fólk lendir í því þá fer það að hugsa, það fer að stokka upp sitt líf og það fer að pæla í því sem það er með, býtu hvað ætla að gera við þetta. Það veit ég mínu börnum mitt sérstaklega lága á þessu. Ég átti dóttur, ég hef búin að vissa hana. Strákarnir hafa engan áhuga. Svo ég hugsaði með mér, ég er að norðan og maður sækir alltaf í ræturnar. Var búin að vera með sýningu hérna 2012 í Ráðhúsinu. Og svo sem hugsaði mér, nei, Siglufjörð fyrst, en svo fór ég að hugsa betur og ég svolítið á Facebook og sá Svein, hérna Magnússon, að hann var mikið í gömlum húsum og ég sá hvað mikið af fallegum húsum í Ólafsfirði, svo ég hafði samband við hann. Og hann eiginlega benti mér fyrst á gamla kaupfélagið og svo þetta hús. Og svo fór ég að skoða betur þá og sagði Kristín Trampi, hún var með dúkkuhús og ég hafði samband við hana. Og svo höfðu þau samband við Þorstein. Þannig að þetta er akkurat ár síðan ég kom hérna til að tala við þau fyrst. Þetta er búið að stjæla allt á einu ári. Þorsteinn þessi sem Helga nefnir er Þorsteinn Ásgeirsson fyrir bæjarfulltrúi í Ólafsfirði en hann er í stjórn Sigurhæða ásamt Öldu Traustadóttur, Helga Jóhannsinni, Sigurði Val bæjarstjóra og Önnu Maríu Guðlaugsdóttur. Saga Leikvanga, þetta er partur okkar menningu og raun og réttu hefur þetta verið vanvirt. Það hefur verið bara, ég ætla ekki að segja neitt, ég var fórst að tala um að hérna, Þorsteinn kom hann leikið sér dúkkum, hann eiginlega sagði það fara drösla til dúkkudruslu hinga. En þetta viðhorf er að breytast mikið. Það er hérna, sko, fólk er farið að sjá verðgildið og menningunni í þessu. Þú getur séð, sko, frá hvaða tíma hver dúkka er ef þú bara sest niður og skoðar það. Og þetta safn er náttúrulega spannar svolítið í gegnum tíðina. Sko, elstu dúkkurnar er sem 1959. Það eru hérna uppi og ef þú tekur myndir svona af hillunni þá sérðu alveg á dúkkunum og klæðnaðum hvað þetta er, sko, gjörsamlega ólíkt. Svo fyrsta hún, sko, það myndi ekki klæða sig svona í dag eða vera svona í dag. Svo er aftur, eins og maður segir, svo kom þarna 68 þegar blómabyltingin var, þá sérðu, sko, aðrar dúkkur. Þá er þetta breytingar, þannig var svolítið óbreytt þangað til. Þá fór að koma þessi skræpottu og gullkleppu og svo segja núna, segja þriðja að koma, það er þessi hérna frumkvæðlakonurnar. Það er ekkert svona heima, sko, sætar þú veist, svona í vögnum og svoleiðis, það eru svona menn, með jafnréttar mönnum, sko, þannig að, og gera kröfur á það. Þetta er eiginlega nýtt steiði. Og það má segja að Barbie geti alveg fyllt í eftir og það er svolítið gaman að þegar að það kemur að setja upp svo frumkvæðlakonuna líka. Hér er þetta alltaf mikið Barbie í dag. Það er vegna þess að það var talað við heldum að það yrði auðvelt að setja hann upp en það hefði trúlega verið það erfiðasta því að það var svo mikið af litlum hlutum og þetta náttúrulega, sko, þetta er ekkert, í dag horfur á þetta var ekkert í einu kassa, þetta eru 40-50 kassa. Þannig ég þurfti að sortera allt í myndina. Og í raun og eftir vissi ekkert hvað ég var að fara með á stað. Ég átti þennan kastala og hann var gallaður og þá ákvað það að búa til danssal. Af því að vantaði hæðin á milli. Þú veist, þetta kemur svona hægt og hægt. Þetta er bara verið að leika sér í raun og réttu. Ég hef aldrei leikað mér dúkkum, en maður gera það samt í dag. Eftir að maður fyrir að vinna með börnum, þá einhvern veginn, maður breytir svo mikið. Þú veist, maður svona... Ég er þorskafalvi og ég hef búin að vinna með börnum í 20-30 ár, þannig að maður breytir svolítið við það. Og maður líka, ég var fórstöðumaður fyrir leikvangasafni í Þorskafjár og þar náttúrulega kynntist maður hvað leikurinn hefur mikið gildi fyrir börn og fyrir fólk, ekki bara börn. Og hérna, í raun og réttu þá er það eiginlega líka svona ángja af þessu. Það er sem sagt lífsreynslan og hvar maður lenti. Maður þurfti að bjarga sér og maður þurfti að gera gott úr þeim aðstæðum sem lífið skapaði manni og frekar hann að brotna og hérna, ég er mjög þrjósk
og færi þunglyndi sem ansi margir gera. Þetta náttúrulega rosalega reynsla að fá fatlafat, það það. En það hægt að gera gott úr öllu og það raun og réttu það má kannski segja að þetta hafi orðið til þess að ég fór þessa stefnu. Ég veit ekki hvað ég hef verið annars. Af því að ég neyddist til að vera sjálfur mig nóg. Eins og áður sagði var þessi fyrsti áfangi safnsins opnaði 17. júní og staðsettur í risinu en dúkkurnar á 300. Síðar á þessu ári mun fjölga allverulega og þegar allt verður komið á sinn stað verða þær vel á annað 1000. Safnið opið frá klukkan 10 til 14 virka daga. Þá komið að því að heilsa upp á hann Himma sjómann í Ólafsfirði. Þú búin að vera á sjó lungan og ævi en manstu eftir, hvað ertu gamall þegar þú manst eftir svona fyrsta sjómannadegin? Nú veit ég ekki, ég náttúrulega bara krakki Sjómannadagurinn byrjar 38 ef ég maður rétt og einhverju örstuttu seinna hérna. Ég fæddur sem sagt 48 en búin að vera náttúrulega við allan tíman. Hversu ungur ferð á sjó? Ég ekki með svona 10-11 ára, þá fyrir ég róa sumri með Hafagamla og hef búin að vera viðlóðandi bryggjuna síðan. Fyrst á trillum og svo aðeins stærri bátum og kon og síld 16 ára og vertíðum og alls þar. Trolli og netum og nenduða. Þú semst búin að prófa allt sem hægt að gera í sjómennsku. Alla stærðir af skipum. Nema núna eins og makríl og svo leiðis, en loðnu og net og snurvoð og allan pakkan. Hvernig voru síldarárin? Hvar varstu þá? Ég byrjaði 16 ára á Baldvin, Þorvaldsinni frá Dalvík, Björnsakoppa og svo tekum við hérna Þorleifarnir og Sigurbjörg var þar lengi. Síld út allt og bara ævintýri. Að vísu líka kuldi og vosbúð, þetta ekki bara ævintýri eins og Siglufirði Það vantar í það alla drölluna og erfið og vosbúð. Á safninu? Já, til dæmis eins og margir segja. En þetta var, þetta var ævintýri. Mikla fjarvistir. En þú ert búin að vera sem sagt á trellum og síldinni og ísökstórum og fristitórum. Þú varst það líka. Ég var þar og byrjaði á Mánabyrginu. Keypti svo bát og fór út í eins og ég ætlaði mér alltaf þetta blundaði alltaf. Þá var ég búinn að reisa mér lítið fiskhús og verkuðum allmörg ár, saltfisk og svo grásleppurhrogn en Sem var búin að vera að síðustu 25 árin eða svo? Já, ég er búin að vera við erum búin að ráða okkur sjálf eins og maður segir. En hvað þegar þú horfir yfir ferilinn, hvaða eitthvað skemmtilegast af þessu? Skemmtilegast að vera á trillu eða eitthvað eitt sem þannig? Nei, ég segi ekki í minningun allir sé ekki skemmtilegast þegar ég var á Sólberginu held ég. Þetta voru svona toppnaglar og Og það máttu veiða alveg að vild? Já, það var náttúrulega mikið. Þetta var ævintýri, við veitum, grimmt. Og eins og segi, þetta voru því líki karakterar sem voru með manni að maður getur allan að brosa þegar þau koma svona upp í hugan, Þó þau séu svona sumir gengnir. En það má ekki veiða eins mikið í dag? Nei, þetta eru tómar bremsur og vesinn. Og búið að trufla marga, það sem menn ætluðu sér, Ég fékk leyfi fyrst til að veiða 100 tonn þegar ég keypti þennan plastbát frá Noregi. Og svo þegar 3 árum seinna þegar kvótinn er komin á þá var ég komin niður í 24 tonn. Þar með raskaðist það dæmi og maður stóð eftir með skuldir og vesinn. Ég bjargaði mig með því að hann fór í úreldingu minkaði við mig bara, keypti minni bát og það hefur svona, allt í lagi við hefum lifað á þessu og líður vel. Hérna erum við hjá Freygerði, bátniðinum. Falleg hér í sléttu. Tengdamóður minnar. En vertíðin er búin? Vertíðin er búin, 32 dagar. Það er öll ósköpin. Já, núna. Við erum búin að eyðileggja þetta sjálfur. Með brjálæði nokkur síðust ár. Veið allt og mikið og sprengja markaðinn.
En hvað þýðir það í tonnum tali hjá þér? Svo núna, Já. ég náði í 13,6 sko, þannig að það er ekki slæmt miðað við marga. Nei. Þú ert einn að veiða og einn að verka. Við verkuðum ekki núna, ég setti þetta á markaðan og Siglufirði og Já. En þú hefur verkað öll þessi ár samt? Já, saltfisk og grásleppu. Nú er Ólafsfjörður svona lítið sjávarpláss en það var mikið líf yfir höfnina hérna árum áður. Það er ekki eins mikið líf núna. Nei, þetta náttúrulega byggðist bara upp á grút, sko. Og meðan að menn voru frjálsir. Nú er alls konar höft, enda er þessum byggðarlögum flestum að blæða út, það sér það hver maður. Og maður sér ekki almennilega hvað kemur í staðinn. Nei. Fólk heldist og þú þekkir nú til hérna svolítið. En samt höldum við upp á sjómannadaginn. Hressir og glaðir. Hann er toppurinn, sko. Og við erum hérna með flott fólk, sjómannafélagið, slysavörnardeildirnar, sem að gera þetta að deginu, sko. Presturinn, kórinn og allir pakkin. Skrúðganga og til landsins þá er reynt að gera eitthvað fyrir alla eða sem flesta, sko. Mér sýnir svona að þetta sé heldur og upplið aftur í kringu landið. Þetta var orðið ansi dapurt. En þú ert byrjaður á nýrri iðju, þú ert farin, þú kannt vel við plastbátana. Það er vel að þú ert farin að flytja inn. Já, þetta er bara ævintýramennska. Eins og segi, ég fekk leyfi hjá konunni að kaupa mér einn lítinn ef ég losnaði við þennan. Já. Svo bara vatt þetta utan á sig og ég tók 4. Frá Pólandi? Já, gerðist bara söluaðili og búinn að selja einn og alltaf eiga einn. En fyrirtæki heitir Doddi Skó. Já. Það er nú saga á bak við það nafn. Já, ég notaði bara nafnið á pappa. Hann var alltaf kallaður Doddi Skó og var alinn upp hjá Sigga Skó sem var hérna og Elömu og þaðan kemur þetta og við notum þetta. Já. Skóvarafjölskylda bara. Já, allir Ólafsfjörðingar, allir eldri Ólafsfjörðingar þekkja. Sigga Skó, Dodda Skó. Já, Línu og allan. Jú. Það var náttúrulega bara sjálfsagt að nota þetta nafn. Mörgum finnst það skrítið að vera í útgerð og selja báta og svoleiðis og svo kemur þetta Skó. Svona eins og skrattinn í Sauðárleggnum. En jú, þetta er bara gaman að maður hefur séð furðulegri nöfn heldur en þetta. Miklu skemmtilegra heldur en eitthvað númer og svoleiðis. Þetta er grunnurinn undir þetta. Þá er þættinum lokið í dag. Næsta miðvikudag setjum við Eyjafjarðarsveit í fókus.